kemahiran berpikir kamu? Bilang. Dapat sudah? Iya. Oke. Selamat sejahtera, Postina. Adakah kamu sudah melihat Google Site dan alat kemahiran yang saya pilih? Selamat sejahtera juga. Saya sudah melihat Google Site dan alat kemahiran berpikir Anda. Kalau macam tuh boleh saya tanya kamu beberapa soalan? Boleh? Kalau oke, ada 4 soalan. Yang pertama, apa yang Anda paham tentang alat kemahiran berpikir? Eh, Pada pendapat saya, alat kemahiran berpikir ialah kaidah atau teknik yang membantu seseorang menyusun ide, menganalisis maklumat, dan membuat perbandingan, menyelesaikan masalah, dan membuat keputusan yang lebih sistematik. Contohnya pemikiran IT, Pertaminda. Oh, baiklah. Mengapakah kamu rasa alat kemahiran berpikir ini penting dalam proses pengajaran dan pembelajaran? Alat kemahiran berpikir ini sangat penting karena ia membantu murid untuk memahami sesuatu topik dengan lebih jelas dan teratur. Selain itu, alat ini menggalakkan murid berpikir secara kritis dan kreatif, meningkatkan penglibatan dalam pembelajaran serta memudahkan mereka untuk mengingati dan menghubungkan maklumat yang dipelajari. Baiklah. Apakah jenis alat kemahiran berpikir yang selalu kamu gunakan? Alat kemahiran berpikir yang kerap saya gunakan adalah Pertaminda. Saya memilih Pertaminda karena ia mudah digunakan dan membantu menyusun ayat-ayat penting secara ringkas serta memudahkan saya untuk mengikat tentang fakta. Oke. Untuk soalan yang terakhir, kamu rasa bagaimanakah alat kemahiran berpikir ini dapat membantu murid memahami sesuatu topik dengan lebih mendalam? Alat kemahiran berpikir ini dapat membantu murid menganalisis maklumat, mengenali pasti hubungan antara konsep, membantu persamaan dan perbedaan, serta membuat rumusan dengan lebih berkesan. Oleh itu, murid bukan saja menghafal fakta, tetapi benar-benar memahami isi pembelajaran dan dapat mengaplikasikan pengetahuan tersebut dalam situasi yang berbeda. Oke, terima kasih atas semua jawaban Anda. Adakah Anda mempunyai soalan untuk saya? Saya ada beberapa soalan untuk Anda. Kenapa kamu memilih peta bui sebagai alat kemahiran berpikir? Oh, baiklah. Saya memilih peta bui sebagai alat kemahiran berpikir karena peta ini sangat sesuai untuk menguraikan ciri-ciri, sifat, atau penerangan tentang sesuatu topik. Maklumat juga dapat disusun dengan lebih teratur dan mudah difahami karena ide utama berada di tengah, manakala ciri-ciri penting disusun di sekelilingnya. Selain itu, peta bui membantu saya mengenal pasti isi-isi penting dengan cepat dan menjadikan pembelajaran lebih menarik dan mudah diproses, diingat, dan mudah diterangkan kepada orang lain. Selain itu, apakah yang kamu paham tentang tema guru tahun ini? Baiklah, menurut pada pemahaman saya, tema guru Bitara Nadi Negara membawa maksud kepada guru yang cemerlang, berwibawa, dan sentiasa berusaha meningkatkan ilmu serta kemahiran untuk melahirkan generasi yang berkualiti. Guru dianggap sebagai nadi negara karena mereka memainkan peranan penting dalam membentuk sasya, ilmu pengetahuan, dan masa depan murid. Tanpa guru yang kompeten dan berdedikasi, murid sukar untuk memahami sesuatu pelajaran. Ia juga sukar untuk sebuah negara mencapai kemajuan dan melahirkan model insan yang berdaya saing. Oleh itu, tema ini menekankan tentang penghargaan terhadap jasa guru serta
kepentingan mereka dalam pembangunan negara. Soalan saya yang terakhir, pada pendapat kamu, adakah rancangan pendidikan Malaysia dapat dicapai? Terima kasih atas soalan tersebut. Pada pendapat saya, matlamat rancangan pendidikan mampu dicapai sekiranya semua pihak memainkan peranan masing-masing dengan penuh komitmen. Walaupun tahun 2026 merupakan tahun pertama yang melaksanakan rancangan ini, pelbagai usaha yang dirancang untuk meningkatkan kualitas sistem pendidikan negara agar lebih inklusif, relevan dan berdaya saing di peringkat global. Matlamat RPM 2026 ini boleh dicapai karena kementerian telah menetapkan hala tuju yang jelas melalui pelbagai strategi memperkukuh kualiti guru, meningkatkan penggunaan teknologi digital dalam pengajaran dan pembelajaran, memperluaskan akses pendidikan yang saksama serta melahirkan murid yang mempunyai kemahiran abad ke-21, yaitu lebih mahir dalam teknologi. Langkah-langkah ini juga mampu meningkatkan keberkesanan sistem pendidikan jika dilaksanakan secara konsisten. Bagi memastikan matlamat tersebut berjaya, kerjasama semua pihak amat penting untuk mengamalkan pedagogi yang kreatif serta berpusatkan murid ini sentiasa berlaku. Murid pula perlu menunjukkan sikap positif, berusaha menguasai ilmu dan memanfaatkan teknologi secara beretika. Selain itu, ibu bapa dan komuniti juga perlu bekerja sama dengan pihak sekolah dalam menyokong perkembangan akademik dan sosial murid ini. Baiklah, itu sahaja dari saya. Ada terdapat soalan lagi? Tidak. Oke. Terima kasih karena telah menjawab soalan-soalan saya dan terima kasih juga atas soalan yang kamu berikan.